Tu Warszawa w programie pierwszym, godzina 6. Nadajemy Dziennik Poranny. Na ziemię kielecką przybył pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej Edward Kiel. Zwiedził on kilka czołowych obiektów przemysłowych ojczyzny, spotykając się z robotnikami i aktywem partii gospodarczej. Czyn zjazdowy klasy robotniczej, w której szeroko wzbogaca się z każdym dniem wydłuża się lista zakładów, których załogi dobiera sztaba prowadzonych. Załoga Huty Belton dostarczy dodatkowo 650 ton stali, 1000 ton wyrobów arcykowych. Załoga Stoczni Szczecińskiej i Minawalskiego wykona zadania roczne do 15 grudnia, przyspieszając wykonanie dostaw. Gówniarze z łódzkich od zakładu Dzierżyńskiego powiększą produkcję o 70 000 dokonały oceny stanu realizacji. Filar A1A, Smozik, Niemiec, Wójcik, Kukla, Górnik. Filar C1, Hes, Gąsior, Łebek, Jurochnik i Makowski. Filar C1A, Aprias, Tatarczyk, Kazimierczak, Dera, Demidowicz. 16. 16? A jak nazwisko? Gałęziowski. Romanowski. No to nie przygotował tego. To jeszcze nie przygotował tego. Jaka to robota jest? Uchwytu nie ma nic. Co? No nie ma. Ale to nie przyszykował Molenda albo Cyrak. Oni mają kartki, ale tam łażą z tymi kartkami, ani nie myślą sobie przyszykować. Tyle wziąłeś, to mogłeś wziąć, a teraz będę stał, rozumiesz, czekał na robotę. Nie będzie stajał, to tylko zwalę, to zwalę i przyjadę drugi raz. Ale ile? To za Wykazek godzinę nie ma za moich, proszę nie? cię, a ja będę czekał. A jak? A co ty miałeś? Za nagrzejniki. Także nikt nie. Ja nie każdy jakiś przyszedł. Bo później powie, że to inny weźmie. Co tam mówić? Mówmy to, co jest, mówmy tak, jak jest. Jest ustawa, za dużo gadasz, to cię wyrzucą. I tak było. I tak było. Nasz zastępca taki kierowca. No pewno, no tak było. No przyszedł z komitetu przewodniczący. To Orłowski? Tak. I tu mnie wezwał i ze mną rozmawiał. Ja powiedziałam to, co prawda, że ciężko pracujemy, że mało zarabiamy, że mamy małe normy, że po prostu pod nas cieszę, żeby się za wysokie normy, a za małe płace. Powiedzieli nam, tak, no i to powiedziałam, co jest, że nie mamy kart, nie wiemy, jakie ceny są, nie wiemy, ile zarabiamy, nie wiemy, za ile pracujemy. Na drugi dzień czy na trzeci zaraz mnie wezwali do góry i dali mi kartkę na przeniesienie. Ludzie się boją, dlatego że potem za bramę wylatują, proszę pana. Ja sama bym za bramę wyleciała, bo lekarz mnie zatrzymał. Się, jeszcze na razie nikt za to za bramę Żeby nie lekarz wyleciał. mi nie dał zaświadczenia, że ja nie mogę nigdzie iść. Nie? Są strachy takie, że jak ci się nie podoba, brama otwarta, szeroko i trzeba iść, nie? To dlatego każdy się łamie. Bardzo proszę nie krępować się. Proszę tak postępować i tak rozmawiać jak zawsze na każdej masówce.
Ile przewiduje się wzrost płacy? Chodzi o to, tak? W tej 5 lat. Ale w jaki sposób? Jeżeli chodzi o podwyżki płac, w jaki sposób uzyskacie tę podwyżkę, która jest zakładana w tej chwili przed wytycznych materiałach wytycznych na 6. zjazd, zakładany jest od 17 do 18%. Poprzez postęp techniczny, poprzez podwyższenie grup osobistego zaszeregowania. W jaki sposób? Jak maszyna już więcej nie wyciągnie, bo już chodzi na 1500 obrotach. I jak można więcej zrobić? Już zębatki wysiadają wszystko. Chyba, że się będzie robiło po 2 zmiany. Widoczności nie ma teraz, bo przecież tutaj już tyle lat się pracuje, to człowiek umrze z tą grupą i będzie siedział. Ale ale trzeba się na czym polega? Chyba na jakichś nowych maszynach i po prostu jakaś zautomatyzowana robota. Norma będzie ta sama, ale płaca za osobiste zaszeregowanie będzie wyższa. Prawda? Nie chodzi o zaszeregowanie, żeby pracownik mógł o tą grupę wyżej iść. Po tylu i tylu latach, dajmy na to, może się starać o 6. grupę czy 7. grupę, dajmy na to iść, tak? A tylko przysługuje na dniówkach, grupy przysługują na dniówkach wyższych. A w akordzie nie Jeżeli będą złe stawki w dalszym ciągu, naszym obowiązkiem jest to naprawiać i regulować. No ale jak jest źle, no to... Ja bym chciała jeszcze jedną sprawę poruszyć. Są za wysokie u nas normy. Co trochę przyjdzie i normę nam podwyższa, w końcu okazuje się, że ja pracuję pełne 8 godzin za 36 zł. Proszę powiedzieć, jak można żyć za te pieniądze i jak można za te pieniądze jakoś prowadzić dom. Do kierownika mamy pretensje, on tak samo jest nic nie winien, jakim przychodzi kalkulator, co tylko zobaczy jakiś element, buch, wpakuje nam normę da wysoką, my tyramy w pocie czoła, spieszymy się, w końcu z tego wszystkiego braki wychodzą, bo to nie chodzi już o jakość, tylko o ilość. My materiał psujemy, bo to idzie szybko, jedna drugą pogania, okazuje się, że jest narobione dużo, ale jest część do wyrzucenia. Wszystko pani wyjaśni, pani Piechucka. To, co pani mówi, to się w części tylko pokrywa z prawdą. No proszę, wszystkie panie potwierdzą to samo. Ale jak pani mówiła, ja pani nie przeszkadzałem, pani Piechucka. I nikt tego nie powiedział, że nie można więcej zarobić. I proszę mi powiedzieć, czy są takie wypadki, że jak pracownik zarobi te 2,5 czy 3 tysiące złotych, czy ktoś mu obcina normę? Proszę śmiało powiedzieć. Były? Są? Były takie wypadki. No bo a kiedy były? Przed zajściami grudniowymi. No to tam były już takie teraz jest nowy okres. No. Że nowy okres, ale nie wiadomo jak w tym okresie będzie. Nie, do tej pory nie było i nie zanosi się na to, że jeżeli zarobi te 3 Bo jak się tysiące złotych... zarobiło 2,800 albo 3,200, to normowczyk przychodzi ma od pan razu na rację, pół. to tak było. No. Była I każdy się regulacja boi, dlatego nie kominów. pracuje. Teraz kominy nie istnieją. Magazynowania tych od naszych odlewów. Jak wiemy, jak one przychodzą z transportu, to wyglądają tak, w ten sposób. Czyściutkie nóżki, eleganckie, nic korozji nie ma na nich, kompletnie. U nas się ich zładowuje, leżą bez żadnego przykrycia, bez niczego, na dworzu, deszcz pada, śnieg pada, zima nie zima. Te nogi później wyglądają w ten sposób. Ile to trzeba roboty włożyć? 2 razy tyle, co najmniej, 2 razy tyle. Ale cena jest niestety ta sama. No, na to nikt nie ma wpływu. A to nie chodzi o dużo, tam nie chodzi o jakieś nakłady finansowe. Chodzi tylko o zwykłe przykrycie czymś tego, żeby na to deszcz nie padał i śnieg nie sypał na to. I to już nie będzie wtedy takie zardzewiałe jak to jest. A to 2 razy tyle robotów to trzeba włożyć, a pieniążki te same, niestety. Kwasu idzie, bo to trzeba trawić. I robocizna tak samo się liczy. A tak to jaka oszczędność by była? Jest mam tu taki przyrządzik zrobiony.
Fakt, że można tu znieść strasowanie, nie? Trochę ciężki. Co? Przyciężkawy. Ciężki jest trochę, ale co tam. Tak, że można od razu, ja mam tutaj ten... Dobry, proszę. Teraz tego nie wyciągnę. Trochę, że zakleszczyło. Mhm. Zobaczymy. Co tam się stało? Spróbujemy go jakoś. Nie, tu z tej strony. Z tej strony można go podać. Zobaczymy, że jest. Wychodzi. Powoli. Się zabrudziło. Troszeczkę. W środku wiorów się dostało dlatego. Czyli tak, ułatwić pracę wam to bardzo ułatwi, tak? No, bo już na to trasowanie... Tak, traserzy u nas są dosyć przeciążeni. I śruby wykręcić nie można. No śrubę i wykręcić, ale to mi się na tym trzyma. To by się na To tym my mieli będzie w trzymało. stoczni taki ten sport. I mi dzień mi zmarnowali przy samym wybijaniu. Zdejmowaniu Bo nie ma samej możliwości. A to jest możliwość, to pompa może się uszkodzić, nie? Może nie Pompa działać. oczywiście, że może się uszkodzić. A teraz można... ją zdjąć. A żeby sobie usprawnić tę robotę, lżej i szybciej zrobić ją. Od razu 12 minut na jedną sztukę, a z tego na wszystkiego silnik na 10, silnik idzie 10 10 sztuk. na 10 sztuk na silnik, czyli byśmy mieli godzinę, jedną 10 sztuk, 120 minut, czyli 2 godziny. Tak. 2 godziny tego by zeszło na silnik. Przy tej produkcji to się opłaca. Teraz będzie taka piosenka. W górach i dolinach syczka o tym wieci. Że nasza fabryka słynie już na świecie. Anuś zaciął tam. No, 3 razy. Śpiewaj. W górach i dolinach. Choć buty robimy, w kierpcoskach chodzimy. Tatry na desyczko gorole kochamy. Oczywiście wszystkiego. Ja mam pismo dla niego w teczce czerwonej. Interweniuje bo to nie na zakładzie. Tego strażnika, co jest to tam razie. Na zakładzie pracy. No i właśnie prosił przewodniczący, żeby mu... Załatwić to. No ale to ja bym chciał w takiej sprawie, to bym musiał mieć czarne nawianie, bo później ludzie przylecą do mnie i na mnie będą hurra, bo tu dajecie opcje, mamy pracownicy kopalni Jaszczymbie i nie dostaniemy, nie? Jeżeli potrzebujecie tam dopisek, to przewodniczący powiedział, że można dopisać na dole. Więc coś miałem mówić. Więc no to jest działka po tym Wojciechowiczu, który dostał działkę na osiedlu 3. I on się dowiedział, że rezygnuje z tej działki. Będzie do 17 są otwarte, a później są wszystkie sklepy już pozamykane. I w samym Wodzisławiu, jako mieście powiatowym. Tak jest. Delikatesy są otwarte, natomiast delikatesy... Pociąg go przejechał. No i kiedy ma być pogrzeb albo co to? Niech No pan może, się nie... nie wiemy, czy we czwartek. Ten powiedział, co tam w tym szpitalu, że jak nie prędzej, ale też A nie wiemy. gdzie leży w szpitalu? We Wodzisławiu. W Wodzisławiu. No A ale jak ona się... go chce do domu. No tylko, że do domu, a gdzie mieszkacie? No ale tu już... W Turzy. A jak się nazywa? Michacze Hubert. Jazdowie. 525, 526. Uber na GPP, tak? Jeżeli jest pracownikiem, to się mu orkiestra należy.
A to z udziału GPT, Tak, Tak. No, gdybym ja bym musiał się dowiedzieć konkretnie, kiedy będzie pogrzeb. No To wtedy orkiestrę tak, my przygotujemy i to jutro trzeba proszę, żeby mi jutro jakoś dać znać. Tak, Dobrze, dobrze. kimś, to nie potrzebuje pani, bo pani ma No dobrze. w związku z tym kłopotu więcej, to niech ktoś by z rodziny No. albo przez kogoś bliskiego, żeby tutaj dał znać, to będzie i o której godzinie i gdzie. Którzy, tylko gdzie i o której godzinie. To będzie wszystko zabrane. Taki granatowy i tam jest napisane Związek Zawodowy Górników. Górników, tak. Może nie być górników, ale... Od dawna się to już tak u pana tego dzieje. A tak konkretnie mówiąc, to już nawet od kwietnia się zaczęło. Od Od marca kwietnia? tutaj pracuję, tak? Zaledwie 6 tygodni chyba po farcie. Słuchaj pan, ale jest taka rzecz, że oni panu zarzucają, że pan jakoś nie bardzo w pracy, proszę pana, jest tego, że nie chce pan, proszę pana, tego pracować, że pan jest opieszały i tak dalej. A no właśnie, to sprawa tego rodzaju, że ja w kopalni robię po raz pierwszy. Pierwszy zjazd kopalni w ogóle w kopalnictwie miałem 4 marca. A te sceny zaczęły się już właśnie w kwietniu na początku, czyli zaledwie co skończyłem dopiero okres szkoleniowy, prawda, te 25 dni. I potem pan poszedł, po szkoleniowym to pan poszedł z miejsca na dół. Na którym oddziale pan tego pracował? Na G15 miałem szkolenie, prawda? A na G12 zaraz poszedłem od pierwszego, prawda? Zaraz po skończeniu szkolenia. No ale sprawa była tego rodzaju, że miesiąc czasu co ja miałem praktyki, prawda, ani doświadczenia. A oprócz tego to dużo brakowało ludzi z uprawnieniami. Czy na przenośniki, czy na pancer, czy na skat, prawda? W tej sprawie się nie znałem. Wspólny język trzeba zawsze jakoś znaleźć. Rada Zakładowa uważam, że jest po to, żeby bronić pracownika i za pracownikiem wszelkie trudności powinna Rada Zakładowa załatwiać. A nie dyrektor wszystko na wszystkim trzymie rękę, właściwie dyrekcja, administracja dyrekcji trzymie wszystko na wszystkim rękę. I dlatego Rada Zakładowa jest w niektórych rzeczach naprawdę bezsilna. Dlaczego? Dlatego, że Rada Zakładowa jest związana finansowo z tą dyrekcją. Co było z poprzednim przewodniczącym Rady Zakładowej? Dlaczego nie masz? Powiedzcie. Powinna mieć wpływ. Chłop chciał postawić na swoim, więc mu powiedzieli, ty facet, uważaj, przytrzemy nosa. Przytarli. Albo nie w ten sposób. Gdzie był aktyw, gdzie był kolektyw? Gdzie był aktyw, gdzie był kolektyw? Ten sam los czeka może na każdego jednego. Tak. No więc wniosek generalny stąd jaki? Że mamy tu figę do powiedzenia, że my jesteśmy tylko do roboty, do opieprzania, a do niczego więcej. I dotąd będzie źle, dokąd robotnicy bezpośrednio nie będą mieli aktywnego wpływu na rządzenie zakładem, na ustalanie planów, na stwierdzanie obiektywnych możliwości wykonania tych planów. I jeżeli te plany nie będą wypływały od dołu. Organizacje partyjne w porozumieniu z delegatami zaproponowali, by na liście kandydatów znaleźli się następująci towarzysze. Po pierwsze, pierwszy sekretarz Komitetu Zakładowego naszej partii, członek egzekutywy KW, towarzysz Bogdan Sejm. Drugie, towarzysz Rozemski Aleksander, ślusarz, monter fabryki silników okrętowych. Towarzysz Zieliński Stanisław, fabryki lokomotyw i wagonów. Towarzysze mają jakieś uwagi, względnie inne propozycje. O ile chodzi o kandydaturę Tasia Zielińskiego, myśmy na naradzie z delegatami u nas na Trójce te propozycje również przedstawili i ta kandydatura została przyjęta jednomyślnie, uznając zasługi Zielińskiego w pracy i zawodowej, i społecznej, że jak najbardziej jest upoważniony do reprezentowania naszej fabryki jako delegat na 6. zjazd. Czyli mogę zrozumieć, że według waszych konsultacji propozycja jest trafna. Dziękuję uprzejmie. Inne uwagi? To jest zdanie nie tylko moje, ale w konsultacji z sekretarzami, że też asajne wszystkie organizacje w Cegielskim widzą, żeby był delegatem na 6. zjazd naszej partii. W stosunku do wszystkich 3 kandydatur, jakie zostały wysunięte, nie ma żadnych obiekcji chyba. Towarzysze w komisji mają jedno zdanie. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, jako przedstawiciel Wydziału Usługowego, między innymi na spotkaniu z delegatami naszych wydziałów usługowych, myśmy między innymi omawiali kandydatury, które dzisiaj zostaną wybrane na 6. zjazd naszej partii. Jeśli chodzi o kandydaturę towarzysza pierwszego sekretarza Komitetu Zakładowego, towarzysza Szajny, jak najbardziej została ona poparta.
z uwagi mówię, na jego doświadczenie, jak tutaj mówili towarzysze, mówię, które doświadczenie mówił się cechuje od lat mówimy, młodzieżowych i uważamy my jako Wydział Usługowy, że w pełni zasługuje, mówimy, że był tym delegatem na 6. zjazd. Niezależnie od tego, w ogóle na liście wyborczej powinno znaleźć się 4 towarzyszy. Stąd powiedzmy, zgodnie z instrukcją wyborczą Komitetu Centralnego, sala uzupełni o następnego, że tak powiem, delegata. Czy w tej kwestii jeszcze są jakieś uwagi, względnie propozycje? Proszę bardzo. Nie widzę. Czy jest potrzeba przegłosowania? Proszę bardzo, towarzysze. Myślę, że nasze stanowisko komisji jest jednoznaczne. Wobec tego, dla formalności, proszę bardzo, kto jest za tym? Dziękuję uprzejmie. Wobec tego widzę, że jednogłośnie propozycje zostały przyjęte. Wobec tego tym akcentem kończę posiedzenie dzisiejszej komisji. Dziękuję bardzo. Na sali obrad nie wolno palić, to możemy spokojnie papierosa wypalić. Mamy jeszcze sporo czasu, bo referat potrwa gdzieś około godziny czasu. Obserwował życie ryb. I co zauważyłem? Chciałem się dowiedzieć, czy ryby mówią. I co? Mówią? Nie, bo w ustach wodę mają. Dziękuję bardzo. Co? To jeszcze nie ma kartki? Ja jeszcze nie mam. Zaraz, 150 rozdałem, to gdzie macie te kartki? Pierwszy i drugi stół będą uprzejmi kolejno pierwszym rzędem oddawać głos tutaj do pierwszych, tutaj do prawej strony, a stół czwarty i trzeci będą dawali kartki tutaj do tej urny po lewej stronie. I prosimy kolejno pierwsze rzędy i do środka. Jakoby to szybko szło. ZMP należałeś? Tak. Od 48 roku. Do jakiej partii? To nie, czy nie pieniądze, do jakiej partii tu jesteś, szczególnie lub organizacji? No to napisz ZWM, czy jak ZMP, tak? ZMP. No to ZMP. Od kiedy? Od 48 to roku. masz, to masz. Od 10... 48 roku. No. No i do... To zjednoczenie napisz. Nie, daj tu na wszystko na kup. No, ja wam wszystko polecę. No, raz, dwa, po 20 będziemy sobie tak wydzielać. 4, 5, 6, 7, 9, Wczoraj do mnie przychodzi jeden z brygadzistów partyjnych i mówi co, my zobowiązanie podjęli i mu wygląda na to, albo ktoś powie nogi postawia, że my tego zobowiązania nie wykonali. Ale oni mówią, że postarali. Poszli do tego przedsiębiorstwa budowlanego, do kierownika i kierownik im pożyczył 4 butle tlenu, żeby mogli robić. Ale co to jest? To jest kropla w morzu. Wiśniewski, to jest drugi. I Pfeiffer jest trzeci. O, wszystko się zgadza. Zaraz dostanie. Już kończę. A to nie, bo muszę przepisać. Karteczka. A, karteczka? Oczywiście. Karteczka. Protokół można swoją drogą. Dobrze.
Ale ja muszę najpierw napisać. Ty nie masz podliczone? Nie, mam podliczone, ale wiesz. No zaraz kończę. Już będę miał koniec. Dobrze. Za chwilę. Taka sprawa, że myśmy tu się przygotowali do tego, co jest ważne. Być w takim zespole, no nie, z towarzyszką tu na czele. Honorariusz wam serdecznie dziękuję. Protokół Komisji Skrutacyjnych. Wyniki wyborów delegatów na 6. zjazd PZPR. Filipiak Włodzimierz otrzymał głosów 40. Sajna Bogdan głosów 140. Wyrozemski Aleksander 118. Zieliński Stanisław 132. Komisja Skrutacyjna stwierdza, że delegatami na 6. zjazd Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej zostali wybrani towarzysze Sajna Bogdan, Wyrozemski Aleksander i Zieliński Stanisław. To powinno być obwarowane, bracie, w Konstytucji, ewentualnie projekcie jeszcze w czymkolwiek innym, że do robotnika nie ma prawa nikt wydać rozkazu strzelać, a nie strzelać. Przecież to jest, proszę ciebie, rozumiesz, kraj robotników i chłopów. Jakim prawem, proszę ciebie, rozumiesz, mogło dojść do tego, żeby ktoś się zdecydował, proszę ciebie, rozumiesz, wydać rozkaz strzelania do ludzi? No jakim prawem, panowie, jakim prawem? Przecież nie wszystko stąd od nas dociera tam do góry. A no właśnie o to chodzi, o to chodzi. Bo, Sięgnij pamięcią, proszę ciebie, rozumiesz, wstecz. Zawsze była, proszę ciebie, sinusoida. Znosiło się do góry, proszę ciebie, akcje szły w górę i potem systematycznie, proszę ciebie, raptownie opadały. Masz 56 rok. No, ludzie, którzy już okrzepli troszkę na swoich... Ale proszę ciebie, też bezgranicznie przecież wierzyło się, Ale proszę to ciebie, też, rozumiesz, to do też mocy. rozłożone jest jakoś w czasie. Nie? Jakoś w czasie. Wzlot i później powoli upadek. Do takich poważnych sesji nie powinno dochodzić wtedy, jeżeli ta partia będzie trzymała, prawda, otrzymywała jakiś kontakt z tą klasą robotniczą. Ale wtedy, kiedy robotnikowi nie wolno gęby otworzyć, prawda, to nigdy nie poprawi się. O to właśnie Robotnik musi też powiedzieć swoje zdanie, co on chce i jak on chce. Jeżeli chodzi o pracę, na pewno wszyscy damy z siebie wszystko, prawda, żeby robić jak najlepiej, jak najwydajniej. Ale też chyba zrobimy wszystko, żeby nas nie oszukiwano, nie okłamywano tak jak dotychczas. No i ważne, żebyśmy mieli jakiś wykładnik za tą pracę. Żeby się nie zdarzył też grudzień następnym razem, prawda? To wiesz, te logiczne efekty, bo wiadomo, że proszę ciebie, rozumiesz, z pustego i Salomon nie naleje. Męczyło się bractwo i męczy się jeszcze pomęczy się, powiedzmy, proszę ciebie, rozumiesz, i rok czasu, i 2 lata się pomęczy. Ale jeżeli ta poprawa będzie systematyczna i będzie ona narastała, to proszę ciebie, pasa zaciśniesz i roboty, proszę ciebie, zrobisz i wszystko będzie dobrze. Tylko trzeba, proszę ciebie, żeby było widać chęć rzeczywiście, proszę ciebie, pilnowania tego, żeby było lepiej i postępowania, żeby było lepiej. Ważne, żeby to też podtrzymać. Żeby nie znaleźli się ludzie, którzy znów zaczną głaskać to, plastrem miodu smarować, prawda, polerować i tak dalej. Sprawami socjalno-bytowymi nie klajstrowano nam ciągle, prawda, w kółko i to samo, prawda. I spiechano cały szereg poważnych spraw w zarządzaniu, prawda, w polityce i tak dalej na jakiś plan drugi, jakiś plan uboczny, prawda. Myślę, że jest ważne, ale nie najważniejsze. Jest bardzo istotne, prawda, warunki socjalno-bytowe, ale niemniej jak będziemy gospodarować, co wygospodarujemy, prawda, kto będzie gospodarował, czy dobrze, czy źle, prawda, tych ludzi, którzy staną na tych stanowiskach, prawda, żeby oni czuli się gospodarzami, a jeżeli nie są, nie mają tej odpowiedzialności, zdjąć ich, a jeżeli każdy będzie uważał, że żadna kara go za to nie spotka, to będziemy mieli jeszcze dużo takich, którzy
dalszym Pożyjemy, ciągu, zobaczymy. Ja ci powiem, patrząc na to wszystko, Gierek to też proszę tą drogą, ciebie... rozumiesz, się przypadkiem nie zaplącze, czy Nie, nie zostanie może zmuszony do tego. z tym to nie, tylko jak startował Gierek, to my wiemy doskonale. Miał bardzo mało zwolenników, jedynie co poparcie zyskał w klasie robotniczej w nas. No jasne, że tak. Ale jest jedna sprawa. Niech przytrzyma, niech poprowadzi ten kurs, prowadzi otwarty, szczery. W dalszym ciągu szczery z robotnikiem, żeby to nie było tajemnicą. Żeby prowadzi przestało być tajemnicą, prowadzi rozumieć cokolwiek się dzieje i jakiekolwiek są poczynania. Bo prowadzi rozumieć, my chcemy wiedzieć, my chcemy uczestniczyć normalnie, proszę ciebie rozumieć też w tym życiu politycznym, prowadzi tak samo jak i w życiu społecznym. Kiedyś było takie powiedzenie, nic o nas bez nas, nic o nas bez nas, prawda? Ostatecznie jesteśmy krajem robotników i chłopów. To jest jedna sprawa, a druga. No nie wydaje mi się, żeby to było, żeby musiało być zasadą, że dyrektorem zakładu, czy kierownikiem wydziału, czy jakimś innym, to musi być koniecznie członek partii. Nie, no absolutnie to nie może być zasadą. O to chodzi, prawda? Odpowiada człowiek... Odpowiada, jego kwalifikacje odpowiadają, prawda, i tak dalej. Nie można, prawda, Nie, myślę, że teraz stawiać- taki kurs jest. Przecież Gierek nie sam można powiedział. tak stawiać sprawy, że Wszyscy musi być powiedzieli, koniecznie znaczy. członkiem partii. Może poniżczyć kwalifikacjach być i tak dalej, ale musi być członkiem partii. Ja uważam, Dlaczego? że te różnice powinny się zawsze... Nie, powinno się dać możliwość ludziom zdolnym, aktywnym, prawda, tym, którzy umią, Potrafią chcą coś pracować i potrafią pracować. Zresztą wspaniano przez chociażby nawet ostatni okres czasu, proszę ciebie, od wypadków grudniowych, że w końcu jesteśmy właśnie my tą klasą rządzącą. I powiedzmy, że my jesteśmy gospodarzami terenu, a nie ktokolwiek inny. Czy to będzie teren, powiedzmy, naszego województwa, czy teren naszego państwa. I ci ludzie zaczynają się wreszcie czuć tak. Zaczynają się wreszcie czuć i chcą mieć coś konkretnego do zrobienia i do powiedzenia to samo. Ludzie nauczyli się jednej rzeczy, że proszę ciebie oprócz patrzenia w własny talerz, proszę ciebie rozumiesz co je, to jeszcze spogląda teraz dalej. Nie, no na pewno. No to jest... Po prostu tego nas proszę ciebie nauczyło rozumieć... życie. Wydaje mi się, że trzeba umieć wykorzystać to w odpowiedni sposób, prawda? I nie zawieść tych ludzi. Skoro się ich zawiezie raz, drugi, trzeci raz, to wreszcie nie można liczyć na to, że ciągle się będzie tylko obiecać coś, a się nie da. Proszę towarzyszy, komisja wyborcza ustaliła kandydata na zjazd. Postanowiono przedstawić konferencji towarzysza Bartoszewicza. Towarzysz Ryszard Bartoszewicz pracuje w Wydziale W1, Wydziale Drzewnym, jest stolarzem. Ja proponuję towarzysza Dopierała. Towarzysz Dopierała, będąc pracuje na stoczni już kilkanaście lat, pełni kilkakrotnie funkcję pierwszego sekretarza, ale naszym życzeniem jest, i chyba towarzysze tutaj oklaski świadczą o tym, żeby towarzysz Dopierała reprezentował delegata na 6. zjeździe naszej partii. Jednocześnie proponuję, żeby towarzysza Dopierała i tak samo wystawić na delegata na konferencję dzielnicową Polskiej Zjednoczonej Partii Rolniczej. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę, kto z towarzyszy ma jakieś uwagi do propozycji tu zaproponowanej przez towarzysza Pawlaka. Chcę zaznaczyć przy tym, że towarzysze wysuwających następnych kandydatów powinni wskazać na czyje miejsce. Proszę bardzo. Czy towarzysz Dopierała wyraża zgodę na kandydowanie, bo to jest ważne. Proszę o udzielenie odpowiedzi. Towarzysze, no moje takie jest odczucie. Będzie 6. zjazd partii. Zjazd partii po prostu musi zająć stanowisko w stosunku do prowadzonej polityki, dać nowy kierunek i takie moje odczucie jest, że na zjeździe jednak zakład winien reprezentować towarzysz, który bezpośrednio jest na tej pierwszej linii, bezpośrednio styka się z produkcją. Moje odczucie jest takie, że sekretarz organizacji w tych dniach jednak powinien być na organizacji partyjnej, bo będzie jednak nasilenie pracy politycznej, zbliża się rocznica wydarzeń grudniowych, jednak jako tutaj kierownik polityczny w stoczni widziałbym siebie tutaj w zakładzie, w tych dniach właśnie.
Dlatego też prosiłbym o skreślenie mnie z listy na kandydata. Towarzysze, no oczywiście zrobimy zgodnie z wymogami statutu. Padła propozycja, ponieważ tylko trzeba 2. W związku z tym przystępujemy do pierwszego proponowanego przez Komisję Wyborczą do towarzysza Bartosiewicza, żeby stwierdził, czy chce uczestniczyć w zjeździe i reprezentować stocznię. A więc, towarzysze, moja kandydatura była omawiana na plenum Komitetu Zakładowego. Pierwszy taki wniosek, który dotyczył mnie, no trochę mnie to prosto, można powiedzieć, od razu zaszokował. Od razu na plenum i na spotkaniu z sekretarzami wydawało mi się prosto od razu, no nie wiem, czy takiej sprawie podołam. Natomiast na plenum, kiedy ze mną rozmawiano, większość towarzyszy powiedziało, że jednak widzą we mnie tą kandydaturę, że jednak potrafię. Myślę, że te zaufanie nie zawiodę i będę się starał w miarę możliwości spełnić te warunki, jakie w tej chwili stawiane. No, jeszcze jedną mam taką propozycję. Ja zgodnie ze statutem też i zgodnie z nową instrukcją chciałbym sobie równorzędnego partnera. A jeśli ja jestem robotnikiem, ja czuję się w każdym bądź razie, że nade mną pierwszy sekretarz ma jakąś wyższość. Ja w takim razie wycofam swoją kandydaturę. Jak kwestii formalnej, towarzysze, to nie... Proszę, towarzysz Michalak, proszę o zachowanie spokoju. Proszę o głos. Towarzysz Michalak, Pawlak, przepraszam bardzo. Proszę o głos, towarzysze. Nie, wobec wypowiedzi kandydata, który tutaj powiedział, to jest niepoważne, towarzysze. Jak wystawiacie? Jako członek partii równego, a co, sekretarz jest nierówny wam? Równy członek partii, taki sam jak i wy jesteście. A że pełni stanowisko pierwszego sekretarza, to jak wystawiacie? Że nad wami ma jakąś wyższość? W ten sposób nie można stawiać. Ja wycofuję. Przecież to niepoważnie. Dziękuję bardzo. Towarzysze w głosowaniu się oczywiście wypowiedzą. Proponuję o przegłosowanie pierwszej kandydatury towarzysza Bartosiewicza proponowanej przez Komisję Wyborczą. Kto jest z towarzyszy za umieszczeniem na liście wyborczej? Proszę, głosujemy mandatami. Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Przy 9 wstrzymujących, ale jeszcze kto jest przeciw? I przy jednym sprzeciwie kandydatura towarzysza Bartosiewicza zostaje większością głosów umieszczona na liście wyborczej. Następna kandydatura towarzysz Linowski. Mi się wydaje, towarzysze drodzy, że my tu popełniamy błędy. Aczkolwiek może one nie są takie ważne, ale mnie się wydaje, że wiele z towarzyszy, nie znając towarzysza Bartoszewicza, miałyby jakieś zapytania. A jeśli go umieszczamy, zgadzamy się na wszystko, no to tylko wystarczy nam głosować. Ja na przykład osobiście towarzysza Bartoszewicza z działalności społecznej nie znam. Nie wiem, jak długo pracuje w stoczni. Było pytanie, ile lat pracuje w stoczni, bo to też trzeba powiedzieć. No i w ostateczności, żebym wiedział, na kogo ja będę głosował. Ja bym może chciał odpowiedzieć na niektóre pytania. Proszę może mi zadawać. Ja jestem przecież tutaj w prezydium. Jeśli co dotyczy stoczni, pracuję od 60 roku, to znaczy się od 28 października. Za 8 dni skończę 11 lat pracy w stoczni. Ja mam konkretne pytanie do wystawionych kandydatur, żeby odpowiedzieli tak albo nie. Czy chcą nas reprezentować, czy nie? Konkretnie, czy tak, czy nie? Nie pływać i nic nie mówić. Powiedz nam albo tak, albo nie. I jedna kandydatura, i druga. Czy niech dopierała odpowiedź, czy się zgadza, Proszę o skreślenie mnie z listy. Proszę, kto z towarzyszy w tej sprawie? Towarzysz Pawlak.
to przecież nie można w ten sposób stawiać, tak albo nie. Jeśli towarzysza typujemy, to jest zaszczyt być delegatem na 6. zjeździe. To jest chyba najwyższa nagroda za działalność, jaką kiedykolwiek może członek partii uzyskać, żeby być przedstawicielem na takim forum, jaki się odbędzie na zjeździe. I takie stanowisko to chyba nie. I chyba uważam, że powinien być umieszczony na listę. Proszę, towarzysz Linowski. Ja, towarzyszu Dopierała, jako stary działacz, no znamy się przecież w każdym bądź razie, prawda? Uważałbym, że to nie było na miejscu wasza wypowiedź. To, że towarzysz Łazowski się źle i podchwytliwie, powiedzmy, wyraził, to powiedzmy sobie, że towarzysz Łazowski jeszcze nie dorósł do wyrażenia, powiedzmy, takiego, żebyśmy zrozumieli. Jeśli, powiedzmy, dajemy mandat towarzyszowi Dopierale, to uważam, że nie będziemy dyskutować. I Dopierała nam nie może powiedzieć, że ze względu na to, że się źle wyraził Łazowski, to ja rezygnuję z mandatu. Nieprawda, towarzyszu Dopierała. Trzeba powiedzieć, że to, żeście powiedzieli na wstępie, to tutaj towarzysze powiedzieli, że jak was nie będzie, to my zakaszemy ręce, będziemy bronić tego, coście zdobyli. Rozumiecie? I tutaj chyba tych żadnych wykrętów nie powinno być. Powinno być, powiedzmy tak, dlaczego nie chcę? Że się wstydzę, że powiedzmy sobie, wyście towarzyszu Dopierała, jak ja was pamiętam, z produkcji przyszli, działaliście na produkcji, byliście sekretarzami i uważam, że powinniście być. Nadal ja popieram kandydaturę towarzysza Dopierałę na, powiedzmy, delegata na zjazd naszej partii. Towarzysze Dopierałę musimy doprowadzić towarzysze do Warszawy, bo to jest towarzysz, który nas będzie odpowiednio reprezentował. Towarzyszu Dopierała, tak czy nie? Tak. O. Szybciej od razu, raz. Pobierać się. Jest dobrze złożone, to idzie. Wnioski natury organizacyjno-politycznej. Usankcjonować istnienie organizacji samorządu robotniczego w projekcie nowej konstytucji, którą mam chyba nadzieję, że będziemy nad nią dyskutować. Statut nasz musi na 6. zjeździe być wypracowany. Musi dotyczyć wszystkich, od góry do dołu i odwrotnie. Nie może być jak było dotychczas. Wprowadzić zasadę rozliczania członków partii przez organizację partyjną, do której należą, niezależnie od sankcji, jakie wynikną ze strony jednostki nadrzędnej, w której zainteresowany pracuje. Należy jednoznacznie zobowiązać i konsekwentnie wymagać od władz wojewódzkich wprowadzenia odnowy na każdym szczeblu niższym. Naszym zdaniem odnowa życia gospodarczo-politycznego zbyt wolno przebiega w terenie. Większość dyskutantów krytycznie oceniało metody i formy szkolenia partyjnego, że jest on przestarzały, nieciekawy, nie jest po prostu potrzebą naszych czasów. Stoimy na stanowisku, że skrócony winien być tydzień pracy, co zapewni lepszą regenerację sił pracowników. Oczywiście musi to iść w parze z rozbudową zaplecza rekreacyjno-kulturalnego. Zweryfikować nieżyciowe zasady przyjmowania na studia wyższe, gdzie niezrozumiałym dla nas jest stosowanie punktacji za pochodzenie, zamiast kierować się wyłącznie zdolnościami i wiedzą. Generalnie przebudować strukturę płac i system wynagrodzeń w sposób gwarantujący utrzymanie rodziny przez jednego pracującego jej członka, co umożliwi żonom wychowanie dzieci, prowadzenie gospodarstwa domowego. Pracującym matkom przedłużyć urlop macierzyński płatny do roku. Podaję do wiadomości. Zgłoszeni kandydaci otrzymali na delegata na 6. zjazd partii. Towarzysz Bartoszewicz Ryszard 51 głosów, towarzysz Dopierała Mieczysław 94 głosy. Został wybrany towarzysz Dopierała Mieczysław. Nas